Nyanyi macam mana klipnya, silakan di. Eh, April. Selamat datang, April. Pucangan di Minang ko lagu persiapan dari. Ah, iko lagu Pucangan di Minang, Batang Tangan. Ya. Manuruik janji. Partai Tanah Manuruik Janji. Habis ko lagi, sesuai dia. Ah, lagi. Ado, ado, ado. Alai. Direkam pakai apa? Iya. Habis itu siap-siap Abang Rizal Karawi. Ya, dari Karawi. Kita di Ah, itu adalah admin Dendang Minang yang baju putiah, Abang Rizal dari Karawi. Ya. Iya kan? Keren. Oke, Bang. Oke. Iyalah, iyalah, kali aja. Hah? Direkam nanti kan, weh. Memang. Bang tadi, Bang, bagus suaranya ya. Oke. Tunjukkan dirimu, iya. Iya. Bahasa Jawa, masuk ya. sesi vokal dari tim akustik. Yo, untuk masih isi waktu luang, sebenarnyo awak lah sampai di sana tadi kan, duet stand up samo baju. Kini lagi awak roasting. Untuk tak menutup tu. Apa itu? Untuk roasting ya. Nah, kini masalah mic iko lah banyak kini ko. Tapi dek corona, ambo lah bacampur muncuang siko. Ya, untuk di roasting sia kiro-kiro roasting atau ditunjuak ado yang beranikan diri ka muko, nak silakan. Dajup, Dajup, Dajup. Editing FM Sijuk di mana? Sijuk kau isi. Untuk bahan roasting lah, bagi kiro-kiro untuk Bang Puik. Bang Puik bahajar kini ko. Ah, siap. Silakan Bang Puik ke kursi panas. Oke. Bang Puik. Selamat datang, Bang Puik. Selamat datang. Alun ado yang kenal samo Bang Puik atau lah kenal sado jo Bang Puik, nah? Alah bosan. Sia yang ndak kenal samo Bang Puik? Bang Puik ko salah satu keunikannyo, namonyo banyak. Uda Puik, Aidil Putra, Avandi Putra. Banyak namo tu. Ado lo namo baru ciek dek. Itu dalam awak punyo tim tu di kampung tu. Namonyo Tim BL. Tim BL tu komunitas bujang lapuak. Bujang lapuak. Itu ketua tu Mami kok. Soundman awak Mami. Jadi, alhamdulillah, salah satu anggota, sampai anggota, nggak ada organisasinya, pokoknya salah satu abang senang apa? Silakan itu. Trio PC tahu belum? Trio Bencong jalan. Itu kan elok dengan mode Ferdian Paleka. Iyalah. Mode ngomong soal bujang lapuak, nah. Bang Puik ko kironyo punyo kisah tragis lo. Kisah tragisnyo, buliah awak carito tu, Bang Puik? Iko sabananyo roasting ko aib. Oke lah. Sabananyo Bang Puik ko, apo yang kurang dari dia? Ganteng iyo. Gaya steady, stylish. Terima kasih. Pandai manyanyi. Cuman masalahnyo adiak-adiak di bawahnyo yang dulu manikah. Sayang. Terima kasih, terima kasih. Apa yang salah dengan Bang Puik ini? Atau ada hubungannya masalah bencong tadi? Atau emang nggak normal ya, teman? Kawan-kawannya semua lah bagini gitu. Nyo ado kan cadiaknyo ko. Wak tanyo kan. Dulu kalau wak tanyo, "Bang, kok alun manikah, Bang Puik?" Dulu jawabannyo cuma ciek, "Alun mapan, alun panuah kapa ko lai." Kini dek mentang-mentang corona, kasadonyo disangkut pauiknyo jo corona. Ado corona mah. Magaleh kayo macam wae. Hah? Lah ado ni, nah. Lah ado ni, nah. Salah roasting lah. Ya, ma tu? Inyo tu. Ah, mau, weh. Ah, calon kok. Calon. Insyaallah, tonton lah lancar, Bang. Amin, amin, amin. Minta doa aja semuanya, ya. Saeloknyo bisuaknyo ka tunangan, tibo wabah lain nak corona ni. Corona. Sijuk. Ah, itu cukuik sajo dulu dari Bang Puik, nak. Dia bujang lapuak, silakan kembali ke tempat, Bang Puik. Oke, tepuk tangan lah, cek, untuk Bang Puik dulu. Ah, yang kedua, dipersilakan untuk Juprianto atau Segitik atau Yon Galon. Kaman. Padahal kamu tu, itu salah. Karena roasting lo. Roasting. Sabananyo awak cukuik muak kalau ma-roasting untuak Bang Jum ko. Tiok hari tu pasti awak roasting itu hari tu. Roasting kan pasuina mancacek tu. Caliak lah batua potongan milik gua, cacek sabalik tu. Jangan buek sampai ujung kaki, ya. Urang tampil tu pakai terpal putiah, pakai baju batik. Masker baju ko lai pas ukurannyo ko. Masker papinjam. Dak, matoan ukurannyo agak ketek kan, sampik lo. Soalnyo muncuang tu maladuang ka muko kan. Saking taba kan. Lanjut, lanjut. Untuak yang alun tahu, Bang Jun ko alah manikah. Alah barumah tanggo, yo, Bang Jun, yo. Alhamdulillah, alah manikah, bilo cerai, Bang Jun? Aduh, tahan tu, kan? Oh, gara-gara stand up. Oh. Manikah gara-gara stand up. Gagal nikah gara-gara corona. Indak ado sih hubungan. Di kasus mana ibadah, niat, niat dalam hati. Terus kalau dari Bang Jun ko, kenal Bang Jun ko mungkin dari zaman SMP Bang Jun nak. SMP. Aturannyo Bang Jun ko sa-SMP samo gaek awak tu. Oh, lenting anak siapa yang bisa basobok di potongan model ko? Masih hebat Bang Jun ko. Tapi yang unik dari Bang Jun tu, nyo bakatnyo dalam lucu. Tak, emang lucu dulu tu. Istilahnyo bang bagak dulu waktu drama lah, bukan panjang. Tapi bagak drama, drama garing gitu. Drama pertama Padang Panjang, ya. Padang Panjang. Dapat penghargaan yang kedua. Dari alumni, Bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi aku nanya begini, Bang, ya. Salah kamu apa kenal? Ndak, menurut awak tu kalau urang yang di siko, yang tak ada manyauik, awak raso awak nak nyo tibo, tapi pas lah tibo ko lah tapasang jaga tu. Api ti nak tolong saku aja tu. Atau indak jadi cewek, malah, apa jadi cewek? Eh, kamu apa ya? Itu makanya tadi tu ya. Tu cek lagi keunikan Bang Jun ko dulu, Bang. Keunikan Bang Jun ko, ciek, dulunyo punyo cilalek tu. Cilaleknyo tu sagadang rumah lakek di ateh pipi tu. Anak model tenong tagaya, model manusia masih gaya ni. Tapi, inyo sempat depresi tu, frustasi, ya kan. Tiok basobok jo awak, kalau nak pipi, kalau nak cilalek tu, ya, cerita dia. Dengan akhirnyo nyo usahoan, kama ka Korea operasi. Operasi. Nyo kuduang jo singso, anak masih sakit. Padahal situ pamandinyo tu, cilalek tu. Tu salah apa tu? Terus, baliak awak tadi carito Bang Jun tu lah nikah, lah punyo istri. Istri Bang Jun ko kabanyo. Inyo satiap ado masalah, nyo salalu curhat jo awak tu. Alah datang suatu kebahagiaan, inyo nak lah manikah, nyo ado je yang nyo curhatan. Pi, Bang baru siap nikah. Manyasa gadang, Bang. Yang manikah kiro monster. Monster ni dalam arti kato apo gini? Ganas kah? Atau memang batariang urang tu? Aco makan ikan ditapa sabananyo. Aco ikan ditapa. Ah, itulah. Tu mangko aco ikan ditapa, Bang Jun ko raso. Dek urang rumahnyo ditapa, ditapa, bibia tacongok kalua. Tapi sudah digoreng, maksudnya. Oh, ditapa. Ditapa, maksudnya, jadi tibo deh. Oh, sumando tu. Goreng. Aman bisa ngomong deh, kau. Eh, kecil kau sumando tu, jago. Apa lagi, dek, kan? Elok sumando deh, kau. Ah, ya, kacau. Kabarnyo Bang Jun alah dapek razaki lah, Jun, yo? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apo razaki, Jun? Sabulan labiah. Alah sabulan labiah. Istri dari Bang Jun atau yang dalam atau sadikit ko. Alah uncik. Tapi nyo panjang lah. Bang, kok bisa, eh? Padahal di lua samo, eh. Nah, maksudnyo pai kalua, pai kalua. Pai main kalua, jarang di kamar. Aco tembak. Pakai tisu balap. Ndak, balap tu tisu maksudnyo aia mato. Untuk Bang Jun sehat kandungan serta istri yang Bang Jun lancar sampai melahirkan. Amin, amin, amin. Dan dapat keturunan monster. Anak maksudnyo, anak soleh atau solehah. Tapi rencana pakai namo yang unik ya. Ah, iyo, masalah namo Bang Jun, kebetulan tanya. Oke, kiro namo yang kau pakai. Rencana urang, namo yang bikin, jadi bikin kan unik. Unik, unik. Unik, unik. Rencana pakai namo anak Sungai Murah daripada ayam. Ayam kan namo anak kah jadi ayam? Ayam Saputra. Tu memang anak nanti tu, tu, tu. Nanti lah jawab tu, saya ambil dulu. Memang jadi urang, soal. Supayo manjadi urang, tapi namonyo ayam. Yo. Biko dijua dek plaza apa? Digoreng, kan? Ndak, soalnyo di mana namo lagi? Lipis Saputra. Lintah Saputra, Cek Saputra. Payah ni, Pak. Biko tasingguang ado urang yang namonyo Saputra, biko. Biko, biko kisah. Tu. Baju BL ke Putra BL namanya. Tapi kini indak ado lapor je, alah baliak lah kaki. Tapi kira-kira tu, apo? Eh, dah, aturan di rundown acara, ado kan, Mas Muslim tu, bawa satu, jadi, jadi, jadi. Itu lah, eh. Mungkin itu batas tengok untuk Anjuk kali ini. Terima kasih kepada Anjuk. Akhir kata, mohon maaf jika ada salah-salah kata dari awal atau kasar, yang namanya roasting, ya semua tahu lah. Roasting itu sejenis apa sih? Penghinaan sebenarnya. Penghinaan. Jatuhnya penghinaan, tapi dalam awak kan istilahnya Tapi lawak bagi Lai batarimo kan? Lai masalah. Itu masalah bulan rayo ko, Bang. Itu masalah biasa, Bang. Di bulan rayo ko awak saling memaafkan. Eh, minta maaf lah dulu, Bang, maaf, Bang, ya. Sama-sama. Ya. Sebenarnya awak kan acting sebenarnya. Acting sebenarnya. Sebenarnya latihan sebenarnya. Ya, terima kasih. Tidak baik lawan sebenarnya. Bujang lapuk. Tapi gara-gara cara bisa acting ya. Padahal belakang dak elok. Kata enggak ya. Ada apa? Salah, salah, salah. Ya, awak kembalikan kepada MC ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, sukses.